Kera á þetta. 170 kíló. Það er ekki Sara Viktoria Gardadóttir. Ríkalegur í það. Keyra á þetta. Ríkalega grimmur. Skítli eftir raun. Keyra á þetta helviti. Koma. Ríkalegur. Koma svo. Já. Niður. Ríkalegur. Þetta var Gil Gustaf. Ríkaleg, Kera á þetta. Sara Viktoria Gardadóttir. Næstu réttindi er þá Árni Snær Jónsson. Ríkaleg, Kera á þetta. Ríkaleg. Koma, Kera á þetta. Ríkaleg. Já. Niður. Þetta var Gil Gustaf. Næstu réttindi Árni Snær Jónsson með 225 kíló. Stöngin klár. Jæja, Ríkalegur, Kera á þetta. Ríkalegur. Jæja, koma. Negla þetta. 4 rauðar og ekki neitt. Bara Kera á þetta. Koma. Kemur í þetta. Ríkalegur á þetta. Koma svo. Alveg spennu í þetta. Koma. Kera á þetta. Koma. Ríkalegur. Koma svo. Koma. Já. Létt. Þetta var Gil Gustaf. Næstu réttindi er Einar Már Magnússon með 230 kíló. The unit, maður. Shit. Stöngin klár. Æja, koma að Kera á þetta. Ríkalegur í þetta. Keyra á þetta. Koma.
Ríkaleg. Alveg svo. Grjótið í það. Koma. Keyra á þetta. Ríkaleg í það. Koma. Negla á þetta. Koma. Ríkaleg grimm. Koma.
Sprængir klár. Fyrir Íslandsmet. Koma, Ríkali, að keyra þetta. Koma, fram á strengu. Koma. Grjótörð í þetta. Koma svo. Keyra á þetta. Koma, Ríkali. Keyra á þetta. Koma, grimm í þetta. Grjótörð. Koma svo. Negla þetta. Ríkali. Koma. Já.
40 kíló. Stöngin er klár fyrir Hörð, 180 kíló. Ríkalegur í dag. Koma að keyra á þetta. Grjótaður. Koma. Grimmur í dag. Koma Hörður. Ríkalegur. Þetta er svo létt. Dýsa. Bólingin litur þarna. Næstur er Ágúst Ásgeirsson með 180 kíló líka. Þar sem kemur Daniel Patrik. Stöngin er klár fyrir Ágúst. 180 kíló. Koma ríkalegur í dag. Keyra á þetta. Koma svo. Bólingin litur Ágúst. Næstur er Daniel Patrik með 182 kíló. Stöngin er klár. Daniel Patrik, 182,5. Æja, keyra á þetta. Koma. Ríkalegur. Unit. Ríkalegur. Ríkalegur. Koma. Ríkalegur. Koma svo. Grimmur í dag. Koma svo. Sprengið þetta sinnur. Ríkalega spennu. Koma. Já. Bólingin litur. Næstur er Arnaldur Pétur Kristjánsson með 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Alexander. Næstur er þessum Heiðmar Gauti Gunnarsson. Koma ríkalegur í dag. Alexander Gunnarsson, Keyra á 200 þetta. kíló. Koma. Negla þetta helviti. Koma. Grimmur í dag. Koma. Koma ríkalegur. Ríkalega spennu. Koma. Já, þetta er létt. Þetta er svo létt. Bólingin litur Alexander. Næstur er Heiðmar Gauti Gunnarsson með 200 kíló líka. Stöngin er klár fyrir Heiðmar. Koma að keyra á þetta. Ríkalegur. Kíló, koma svo. Koma grjótaður í dag.
Koma alveg spennu. Koma. Alveg spennu í þetta. Koma hrikalega. Koma, keyra þetta. Koma. Já.
Stöngin klár fyrir Sindra, 232,5 kíló. Stöngin klár fyrir Andrés, 180 kíló, Gjafrað klár, síðan þetta, koma svo! Stöngin klár fyrir Snorra, eftir þess að Hörður. Snorri Steinn Ingvarsson, 190 kíló, síðan þetta, Betjan, koma svo! Stöngin klár fyrir Hörð, 200 kíló, tilnefnt í Íslandsmet sem hann var rétt áður að setja. Koma!
klár fyrir Ágúst. Keira á þetta 200 Ríkalaug. kíló, síðan lyfta. Petjan, koma svo. Ljóskáður líka. Koma, keira á þetta. Alvöru spenni í þetta, koma. Ríkalaug. Koma, keira á þetta. Ríkalaug, hann er svo hann. Hann er svo hann. Já. Ríkalaug. Í miður hófið eftir honum. Næstir er Daniel Patrik með 200 kíló. Svo kemur Alexander eftir honum. Stöngin klár fyrir Daniel, 200 kíló, síðan lyfta. Petjan, koma svo. Mjög góð tilraun. Næstur er Alexander Pétur með 220 kíló. Svo kemur Arnór Guðsson þar á eftir. Stöngin er klár fyrir Alexander, 220 kíló, síðan lyfta, besti manninn vel og vandlega. Nefnum það þreföld í brjóstinu. Grímur í þetta. Ríkalaug Grímur í þetta. Óður lyfta og við tegum hann með 8 liðir 10-20 kíló. Stöngin klár fyrir Arnór Gauta, 220 kíló, síðan lyfta. Ríkalaug. Keira á þetta, koma. Lightweight, baby. Koma, Ríkalaug. Koma, alveg spennu í þetta. Alvöru spennu í þetta. Óður Guðsson á honum. Næstur er þá Heiðar Gauti með 225 kíló. Stöngin klár fyrir Heiðar Gauta, 225 kíló. Keira á þetta, Koma, Ríkalaug. besta manninn vel og vandlega. Koma, Ríkalaug. Keira á þetta. Hugsanlega létt. Óður Guðsson á Heiðar. Gott klapp. Næstur síðan Logi Snær Gunnarsson með 232,5 kíló. Stöngin klár fyrir Loga Snær, 232,5 kíló, síðan lyfta, besta manninn vel og vandlega. Ríkalaug. Negla þetta helviti. Koma. Ríkalaug í þetta.
Og tilmyndilegur. Eftir það Ísak Jónsson með 245 kíló. Já, Ísak! Ríkalur! Ríkalur, Ísak. Keyra á þetta. Bara ríf í stöngina. Og Ríkalur! Keyrum á þetta, Ísak! Ríkalur! Alvöru! Koma! Ríkalur til að vinna flokkinn! Fókus. Keyra á þetta! Koma! Ríkalur, Ísak! Koma! Stöngin klára fyrir Sindra, 240 kíló á síðan tilraun. Hún hvetja mjög vandlega. Ríkalega grimmur í þetta. Koma. Stór hættulegur. Koma Sindri, keyra á þetta. Koma Sindri. Negla þetta helviti.
F5. Náðu Íslandsmetinu. Ég náðu Íslandsmeti.
mættir, það voru örugglega aðeins fleiri að lyfta. Það er restin af flokknum. Við ætlum að byrja á búnaði, kvenna, í -69 kg flokki, var sigurvegarinn Sara Viktoría Bjarnadóttir. Það var þig endilega fram á Elvundur. Gefið gott klapp. Í 84 kg flokki var Þóra Kristín Hjartardóttir sem sigraði þar. Gefið gott klapp. Svo hjá körlum búnaði, 83 kg flokki vann Árni Guðmundsson. Gefið gott klapp. Í 140 kg flokki kalla, Einar Rafn Magnússon sigraði hann. Svo í plus 140 kg flokki var í öðru sæti Árni Snær Jónsson. Og sigurvegari Guðfinnur Snær Magnússon. Einar fyrir verið höfður fyrir hann. Óvaról sigurinn í búnaðar vann Guðfinnur Snær Magnússon fyrir Breiðablik. Einar sem taka verðurhörnum, en auk þess að fá bikar fær hann verðurhörnir, hann fær nuddrúmlu að gjöf, hann fær gullverð með eigin vali og 2 bauka frá Unbroken. Það er þetta. Sigurinn í kvenna í búnaði vann Sara Viktoría Bjarnadóttir. Hún fær það sama, hún fær verðurhörnir og hún fær nuddrúmlu, eigin vali með gullverð og fær Unbroken bauka. Og í klassík -74 kg flokki í þriðja sæti Daniel Patrik Riley. Í öðru sæti Hörður Birgisson. Og í fyrsta sæti var Sindri Freyr Arnarsson. Gefið gott klapp, öllum þeim. Í -83 kg flokki var þriðja sæti Snorri Steinn Ingólfsson. Í öðru sæti Alexander Pétur Kristjánsson. Og í fyrsta sæti Pedro Montevideo de Oliveira.
Við gefum virkilega gott klap á þeirra mörg. Í mínus 93 kg flokki í þriðja sæti lendi Jón Grétar Erlingsson. Í öðru sæti var Heiðmar Gauti Gunnarsson. Og í fyrsta sæti var Logi Snær Gunnarsson. Við gefum virkilega gott klap. Og við gefum virkilega gott klap. Núna er gangi viktur og svo byrjum við aftur klukkan 1 og í seinna hólum okkar.
sagði hann að það væri gaman að skoða nokkuð svona þessi og okkur fyrir mesta og þetta væri hægt að Það var langbæst fyrir okkur. hafa mót sem að heimsmeistarar og það gæti verið eins og svona mót, ekki kannski styrkjuleikum mót en það getur orðið jálega og svo bara ólíkið sem þetta í nættur eða og sama uppsending, þú veist þetta spara gæðsvegna tíma sko. Það eini gallinn við erum svo lítið að búna fyrir þrývíknum. Við erum bara með 12 kombar. Já, ég að segja þetta, það er bara að vera síðanlegt mót. Það er bara deadbolt sem getur komst fyrir. Þannig að það líka við okkar mót sem er það hefur alltaf þessi og ég er þú veist, ég er prófa þetta og löng helgi sem við erum ekki komið á undan. Og við erum að halda sumamót í ólíkjum eftir mánuð, sko. Þannig að ef það er með saman þessi mót. Já, það heyra ég til það. En ég er ekki byggt þessi tíma sem ég sé það verði fyrir, þú veist, okkar kót, sko, heldur að hafa það með sögur. Ég fyrir þess að geta búast til greiðum kvartfélagina á byggar í dag sem er 12. ágúst, sko. Nei. Þannig að ég er bara reyndar ekki, ég er að fara að halda það, sko. Af því að það fannst ekki mótstandurinn. Reyndar einhvers veginn núna. Það er alltaf hersingar fólki sem kemur. Já, en ég er svona þessum fingur að vera ekki ógeðstarandi. Já. Já, það væri líka, og þá er líka þetta samlinga eitthvað aðeins, þú veist, fólk og, þú veist, annað, og eins og segir bara einn uppsending. Já. Klálega. Það er mestu hýmst yfir okkur í þennig spalli. Þetta er orðinlega. Já. Spalli sem vant á rigg. Já. Þeir líkta bara á hún. Jú. Kannski er þetta til, ég meina kannski skiptir það alltaf máli. Ég náttúrulega veit ekki hverja mótarskáðan þeirra er, skiljum. Nei. Já, það er stundilegt. Hún er eitthvað lítið, hún er ekki jákvæmt vært þessi Nei. viktina. Hún fyrst að viktina Já. og það er ekki hann, ég reyna að vikta sko en ég
Gestir, við hefum kemur aftur til 10 mínútur.
Kjartansdóttir með 97,5 kíló. Varaþingmaður Kristbjörg Lilja Blöndal. Stöngin klár fyrir Heiðu. 97,5 kíló. Stöngin fyrsta. Þetta er Kristbjörg Lilja Blöndal með 110 kíló. Varaþingmaður Heiðrún Frímannsdóttir. Stöngin er klár fyrir Kristbjörgu. 110 kíló. Hvetja hann áfram. Þetta er Heiðrún Frímannsdóttir, einnig með 110 kíló. Varaþingmaður Kristjana Ýr. Stöngin er klár fyrir Heiðrúnu, 110 kíló. Þetta er Kristjana Ýr með 115 kíló. Það var eftir kemur Signý Lára. Stöngin er klár fyrir Kristjánu, 115 kíló. Þetta er Signý Lára Kristinsdóttir, líka með 115 kíló. Það var eftir með Guðrún Kristjána. Stöngin er klár fyrir Signý Láru, 115 kíló. Stöngin fyrsta Signý. Næst er Guðrún Kristjana Reynisdóttir með 120 kíló. Stöngin er klár. Í fyrsta. Þetta er Agnes Ýr með 130 kíló. Varaþingmaður Þóra Kristín. Stöngin er klár fyrir Agnesi, 130 kíló. Koma svo!
Viki Hálsdóttir með 221 kíló. Og með tilvíð Íslandsmets. Strengir í bakgrunnsfrystingu, 221 kíló. Það sveitna vel áfram, tilvíð Íslandsmets. Fyrir Jóhann, 92,5 kíló. Næst Heiðarnir Kristjánsdóttir með 105 kíló. Þar aftur kemur Heiðrún Grímarsdóttir. Strengir klár fyrir Heiðu, 105 kíló. Strengir klár fyrir Heiðrúnu, 117,5 kíló. Bókin þetta Heiðrúnu. Næst Kristbjörg Lilja með 120 kíló. Þar aftur kemur Kristjana Ýr. Strengir klár fyrir Kristbjörgu, 120 kíló.
lifta. Næsta Kristjana Ýr, 125 kíló. Baráttutími Signý Lára. Söngin klár frá Kristínu. Kristjana Ýr, 125 kíló. Hvetja þess áfram. Góðvik lifta. Þetta er Signý Lára Kristinsdóttir með sömu þyngd, 125 kíló. Það er ekki með Guðrún Kristjana. Stöngin klár frá Signý, 125 kíló. Þetta er Guðrún Kristjana Reynisdóttir með 130 kíló. Þar eftir kemur Agnes Ýr. Stöngin farin Guðrúnu, 130 kíló. Næst er það Agnes Ýr með 140 kíló. Það er mikið Þóra Kristín. Stöngin klár frá Agnes, 140 kíló. Það er Gauningi klár. Þetta er Þóra Kristín með 142,5. Það er ekki Kristjana M. Og stöngin klár frá Þóru, 142,5 kíló. Góðvik lifta. Þetta er Kristjana M með 160 kíló. Það er ekki með Helga Pálsdóttir. Stöngin klár frá Kristjánu, 160 kíló. Hvetja hann áfram. Lifta. Næst er það Elsa Pálsdóttir með 165 kíló. Það er ekki með Guðrún Kristjánsdóttir. Stöngin klár frá Elsu. Hún gefur virkilega góð stilling hérna. Koma svo.
klár fyrir trónu. Tilhauður Íslandsmets, Tómasson. Ég var fyrir hófrunu, 187,5 kíló, gefur góða stuðning. Ég var frá Jóhannu, 92,5 kíló, hún gefur góðan stuðning, síðan hlutininn í dag. Mökkur í gang. Come on!
Stöngin í klokkur Kristbjörgu, 130 kíló. Okkur stöngin í salinn. Kristín Líf, 137,5 kíló. Geirmundur Reis, kom svo. Stöngin í klokkur Signý Láru, 137,5 kíló. Áhorfendur, látið heyrast í ykkur! Signý Láru. Guðrún Kristjána með 135 kíló. Henni kemur Agnes Ýr. Stöngin í klokkur Guðrún Kristjánu, 135 kíló. Gefum svo stuðning, heyrast í salnum. Agnes Ýr, Rósundóttir með 150 kíló. Henni kemur Þóra Kristín. Stöngin í klokkur Agnesi, 150 kíló. Svo alveg stöngin í salinn, komum svo. Stöngin í klokkur Þóru, 150 kíló. Gefum góð stuðning. Sjötta liturinn í dag. Þegar einhver skilur stuðning er það hún, koma svo. Og við það. Þetta er Kristjana M. með 170 kíló. Henni kemur Elsa Pálsdóttir.
Þau geta frá brystinu, 170 kíló. Gerður brystinni, koma svo. Fyrsta góðtölurinn sem við erum að lista. Næst Elsa Pálsdóttir, 170,5 kíló. Þetta mun vera til Íslandsmets. Stöngin fram á Elsu, við gefum virkilega góð stuðning. Virkilega góð stuðning sem við erum orðin. Þetta Fríða Ríkharðsdóttir með 172,5 kíló. Hallgrímur Arna Ösp. Stöngin fram frá Drífu, 172,5 kíló. Og svo, Lotta fyrir Kára. Ég er frá Kópavogi, 202,5 kíló. Við gefum góð stuðning. Hérna litur hann inn, koma svo.
dýrmætasta hljómborð wrestling-upptaka sem tekin hefur mót á Íslandi. Virkilega vinskt í heila þessu aðeins. Ska ni kaffe med? Það í kaffi fyrst ég þarf ekki að gera það. Ef þú ert að fara ná í kaffi, þá er ég til í með smá mjólk. Með smá mjólk. Kalli! Stengi sér klar með hann segja okkur. Já, það er rétt. Stöngin klár, fyrir Þór, 175 kg, Þór kemur sér Kamil, Bjarnar gott klapp og stöngin, koma svo! Og til þetta, þá var hann Kamil, 190 kg, Þór kemur Gissur fram.
Þóðaði Nýta, nættir það Gunnar Pálmi, 215 kíló. Eftir honum kemur Samuel. Stöngin klárir andra, ég höfði 25 kíló, ég höfði stöðning. Stöngin klárir Gunnar Helga, ég höfði 25 kíló.
Stöngin Kári Bjarka, 235 kíló. Við gefum góðstöðni og svo heim saman aðeins. Óðarsson Kristoffer Bjarka, þetta er það Þórður með 190 kíló, eftir honum kemur Gissur. Stöngin Kári Þór, 190 kíló. Þetta er Gissur með 407,5 kíló. Þá kemur Kamil. Stöngin Kári Gissur, 207,5 kíló. Gissur flýgur upp eins og áður hjá honum. Og svo, gerum hvað? Gerum stöðni! Óðarsson Kristoffer var léttur en áður hjá honum. Þetta var Kamil með 210 kíló. Eftir honum kemur Gunnar Pálmi. Stöngin klár fyrir Kamil, 210 kíló. Þetta fyrir Káa, koma svo! Óðarsson Kristoffer, næst er þetta Gunnar Pálmi með 220 kíló. Svo kemur Andri. Stöngin Kári Gunnar Pálmi, 220 kíló. Við höfum hópa sigur. Þetta er Andri Páll með 237,5 kíló. Núna er þetta honum. Stöngin Kári fyrir Andra, 237,5 kíló.
Stöngin frá Gunnar, 240 kíló. Stöngin frá Alexander, 247,5 kíló. Koma svo, Lexi! Jæja, koma! Er þetta bókaflokka? Stöngin frá Bjarka, 250 kíló. Þetta er áfram aðeins og frá Nýjusvæðin. Ólafur Kristján Bjarka. Þetta er Róbert Guðbrandsson með 290 kíló. Eftir hann kemur Þórður. Stöngin frá Róbert, 250 kíló. Stöngin verður Þór, 200 kíló. Síðasta réttur hann sem gefur
27,5 kíló. Ríkharður Bjarkaþór, 260 kíló. Gefum góða stöði, koma svo. Jæðin Salmur.
Virkilega góð sigur, Múrnes árangurslaus í höfuðhótti. Þá var þetta liftara búinn hjá okkur í bíli. Við höfum verðin aftingu rétt bráðum. Skokki bara aðeins við. Að finna myndina sem þú varst að sýna mér á. Heimi, en hún var mjög flott. Við fáum að keppendur upp til okkar. Það er við gráfánan hjá okkur. Þau eru rétt ráð til þetta sigurvegara hverjir við fyrir sig. Ég var að meina þetta sem keppendur til að koma upp núna sem fyrst.
Sub-Junior, 60, sem Íslandsmet í mínus 69 kílógraflokki. Það er gott gott. Arna sem Íslandsmet líka í mínus 69 kílógraflokki með 183 kíló. Grímar sló Íslandsmet í mínus 57 kílógraflokki 12 kíló, sem er 172,8 kíló. Kristi, maður segja snýtt Íslandsmetinu, sem er 240 kíló Íslandsmet, sem er þyngsta restöðulista sem tekin hefur verið móti á Íslandi á kvenmanni. Það er virkilega gott. Og svo bjarti að þetta réttilega á að hann var sér Íslandsmet í Master 2 mínus 120 kg með 260 kg nýttum styrktur. Ég var gott það. Jóhann var líka sem Íslandsmet í mínus 52 kílógraflokki 92,5 kíló. Það var fleiri. Eiginlega ekki. Alltaf þeir stóðu öll ógeðslega vel, innan til hamingju. Við ætlum að byrja á hérna að fara í flokkana í kvennaflokki. Í fyrsta sæti í mínus 52 kílógraflokki Jóhanna. Í fyrsta sæti í mínus 57 kílógraflokki Drífa. Kílógraflokki í öðru sæti, Heiða, Vist. Og í fyrsta sæti, Arna. Nei, við Guðrún Kristjana. Mínus 76 kílógraflokki, öðru sæti Heiðrún Frímanns. Þetta er fyrsta móti fyrir okkur Káa. Og í fyrsta sæti Elsa. Í mínus 84 kílógraflokki og Þóra, fyrsti sigurvegari. Hún fætti líka í húnna fyrir í dag, en það fannst ekki á liftarum hennar. Hún var virkilega skil í gott lag. Í plús 84 kílógraflokki var í þriðja sæti Kristjana M. Í öðru sæti Kolbrún Katla. Og í fyrsta sæti Kristín Þorvaldsdóttir. Í mínus 105 kílógraflokki var í þriðja sæti Þórður.
Gunnar Ingi. Róbert. Í öðru sæti Andri Páll. Og í fyrsta sæti Bjarki. Öðru sæti var Gissur Hrafn. Og í fyrsta sæti var það Samuel Máni. Við gefum til keppnins gott klapp. Svo í overall stigakeppni í klassík karla var sigurvegarinn Pedro. Og hann fær núna verður bikar og Kulda með eigin vali frá Kulda. 2 baukar af Unbroken og svo á hann fá gjafakaup frá Purity Hub sem gleymdust í flutningi. Við vorum virkilega gott klapp. Overall stigakeppni kvenna var Kristín Þórðardóttir sem sigraði. Ég veit að gott klapp. Hún fær samkomuverðlaun. Birta, Kulda með eigin vali og 2 baukar af Unbroken ásamt gjafakaup frá Purity Hub þegar það finnast. Ég veit gott klapp. Ansvöru auðvitað okkur að káa, þakka kærlega fyrir keppindur fyrir að mæta mótið, fyrir áhörundur að koma að segja bakið okkur og takk kærlega fyrir okkur. Góði mótið aðeins. Ég skal svo mæta
professional